Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Chicken SMP oynuyoruz. Yanımda kim var sizce? Kim bu arkadaşlar diye tahmin edin. Evet, acaba kim? Önceki videodan. Tabii ki de Aliço. Önceki base patladı. Yeni base yaptık. Değil mi Ali? Kapalı. Benimki bedrock değil. Evet. Şimdi arkadaşlar bugün 61 milyon olacağız. Şimdi hemen bir paramıza bakalım. Buradan SYX yazalım. Evet, 60 milyon 420k paramız var. 580k para istiyor. Değil mi Ali? Bu arada biz Kento Baba'dan kazandık iskolara. Zengin olduk birazcık değil mi Ali? 9 milyon vardı en son. 64 milyon oldu. Bir de 17 isko burada var. Domuz spawnları var burada. Bir de yedekte benim 5 tane de var. Onun da 5 tanesi var. Mal. Adamlar nasıl bulsun Beyzi'yi? Manyak mısın sen? Ben de anlamadım. Bak bak. Tamam, bunu aldım. Şimdi şuraya yerleştireyim. Direkt teker teker yerleştireceğim ya. Daha demin ne güzel diye. Genişlet bana ne? Bak sakın Medrock'ı gösterme, döverim seni. Şimdi tamam, aldım. Ha, yaptım lan en sonunda. Ne? Ya neden? Ya arkadaşlar bu da çok saçma ya. Ya gidiyor spawnerları saklıyor ya. Oğlum adam zaten base'i patlattığında bulamayacak mı spawnerları? Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi bittik ya. Bu arada arkadaşlar neden uzun zamandır gelmedi video? Üşeniyordum. Ama arkadaşlar ya, öyle üşenmek değil. Ha, önceki video o kadar uzundu ki neredeyse bir günümü almıştı. O yüzden yapamadım video. Ya yürü git. Mal mısın oğlum? Adam ya kristalli ise? Mert Ali. Manyak. Mert Ali. Mert Ali. Şşt. Mert Lan Ali. gidin. Sen ne? Bir işler ben ne sırasın evde oynadın? Biliyorum. Arda'yı benden mi sordun? Tamam, 61 milyon olduk. Şimdi şu şeyleri de satalım. Tamam. Ya gülüm, video çekeceğiz burada. Kendi emeğine yazık olur. Patlama. Kendini patlatmış olursun. El muchacho de los